Yma yng Nghylch y Defyd, y grŵp o dri y dosbarthiadau, unrhyw fryd pur iseldir arall sy'n mynd sylw ni. Geraint James, nawr te, do fi meddwl mai dau grŵp sydd yma. Yeah. Rouge a Rosan. Yeah. Rouge o iddo Percy Tate o Gaerwrangon. Mae wedi bod thallwyddiannus gyda pedwar allan o'r pump dosbarth. A nawr yn ennill un arall. Mae'r gyfle yma hynny yn sicr ydyw Ian Jones y Byrheol heb o straffu eiliad yn y dosbarthiadau yma. Wel, wedi gweld y grŵp David yn unigol o flan, ond mae'n gwbl amlwg fod yr grŵp y Rouge yn cydweddu a'i gili yn arbennig. A maen nhw yn y tri, yn gweddi i'w gilydd, ynddyn nhw? O, ydyn. Maen nhw'n gwneud trimio yn debyg, maen nhw'n edrych yn debyg. Mae'r cyfan yna, ynddyn nhw? O, ydy. A nawr maen nhw'n mynd allan o'r cilch yn barod y gyfer y bencampwriaeth. Felly, nawn ni ail ymuno pan fyddan nhw yn ei chanol i. Diolch o galon, Geraint. Diolch.